Huriani Tuhan nanolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasadar hatta martanya kita. Dameni debatana sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roha do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Huriani Tuhan hatta ni debata nasa ortuhita dia pala partikianon. Dia net mai sian buku parpasalme bid 26. Amuka may sana sada masoho sa tuay 10 sada o mahatan ni Tuhan. Tangiang sian si Daud. Sa paeleng mapinggol mo ali Jehovah. Alu siyaw ay nadangol jalan na pugos duaw. Saramoti maruhakku ay hasia duaw. Sa rupi mana posomon na marhaposan tuho ali debatakku. Asi maruham diaw ali Tuhan. Ay sa tuho doaw jojo manipatari. Sa palas marohani na posomon ay hodo ali Tuhan dihalungut terohakku. Ayang goho ali Tuhan pardinggan basa jala marpamuati roham. Jala gudang situtudu asini roham disudi akka nama Joho. Sa tangi ma ali Jehovah. Tangiat kon jala parati atiho suara nianggukon. Diari hagugutaki hodo hujau. Aisai alusammu duaw. Dan adong tudosoko di tonga-tonga niakka debata ali Tuhan. Jaladang adong tudoson akka pabbahe nami. Rodosogo sudi parbegu. Akka na tinongosmi marsoba tujolom ali Tuhan. Jala pasangapon guarmo. Aitu duldoho jala mabayan akka halongangan. Sasada hodo dibata. Saya jarhum matuaw ali Jehovah dalammu. Asa marpangalah wau di bagasan hasit tongami. Saya pasada marohakku maka biari goarmo. Ido yang go sahana. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Tatu molo taingot di tahun 1917 1928 tarigo krisis moneter na diay ni negara ton pola do saluhut na hita bomomosan jala pola do saluhut na hita tahutan di bagasan parngoluon sudedo hita di hati hai gabe marukil alai mardalam maka partikian buido gudak kita nato hasat tu bagasan partikian. Sasitong na mulu tarajumi dada alani hagugotta. Dada alani habisuhonotta. Dada alani haporsyotta. Alai kusadar duhita. Saluhuk nai ala asi du dinggan basa ni di batana satu bagasan parmulot. Hurian elonga di bagasan Tuhan. Jala mulut tabamu senang ruji-ruji di bagasan parngolotna. Totu ragam akka sitaunon natadopi. Ragam akka hasusaan. Adong mo sitaunon ala ni si humisik. Adong sitaunon ala di parenak konon. Adong sitaunon ala di parkarjo karenasi. Jala na pasti hiado hita ganuk marsada-sada hoi-hoi di bagasan parngolot. Nadamang dahinang nalonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ternyata dakolak kita. Si Raja David sahalak partogi di tunga-tunga ni bangso ni dibata. Sahalak partogi na pinilik ni dibata. Totong do ibana marsak marsitaonon jala hoi-hoi. Na di bagasan terpujamita na satu hita de pala partikiano. Di pasa si Raja David dosa datang yang na tu debata asa totong debata mangurupi
ibana di bagasan akes tahun. Marsi tahunon jala tumas seporsuk situ tudo. Nania ini si Raja David. Ido ibana di bagasan ayat napa dua honi diturpu jami tahun. Dido ibana sai peleng mapinggolmu ali jahuba alus yau. Aina dangol jala na pogus tuau. Sai ramoti marohaku ai hasiat dua. Dipangido ibana di bagasan seret ni roha. Asa totong dipaeleng debata pinggolna. Saluhut nai patuduhot. Tung masa borak situ tudo. Si tahunon nadiai ni si Raja David. Jala ala ni borak ni si tahunon ni. Las dipangido ibana do asa debata mangaramoti. Dakolang dirin alai rohana. Bahasa rekok ramotan ni debata rohana. Asa unang ganggu rohana maka porsiai debata. Asa unang ganggu rohana mangoloi debata. Asa unang alani sitaunoni gebidau rohana sen debata. Ido baido ibana saya ramoti marohakku. Aina posom doa. Hurian nelonga di bagat satu Yesus Kristus. Tangiang na pinasa ni si Raja Dapiton. Patuduh na marsi taon do HP ibana di bagasan parngolona. Alai di bagasan si taononi sai holang tu debata sabing do ibana mengalual. Dada tu jelma, dada tu portibir, ali tu debata sabing. Otak kas bataridah. Sabam ni rohana mengadupi setahun. Jala haporsiaw nang tang makaporsay di bata. So nar namang day na nalong di bagas at Yesus Kristus. Tabay majo ruji-ruji ganuk marsada-sada di bagasan parngolotta. Tabilangi majo ahado sa sitong na si taunot tanubal gada pala partikyano. Mulunong nga dapot ta. Nagabi suku-suku na mangihut. Ditikin na marsi taunoni hita. Tuisi dito mga luwag. Napapaybo yan dikasihi Tuhan. Marhita-hitihatan ni Tuhanon nang dipaingot tu hita. Na perjulos sa hali. Marhaporsya no bato jahan marhaporsya jala tubuh di bagasan haporsya tutukan. Na nang diajarot tu hita. Ketika aku merasakan penderitaan, maka yang harus kulakukan naikut ulahunku di bagasan parungulokku ikon holang tu di batasa bingdua mangalu-alu. Ikut di batasa bingdo haposakku. Ikut tu ibada do pasahatokku. Salut ngolukku. Maka firman ini mau mengajak kita. Orang yang menderita, orang yang bergumul, orang yang mengalami banyak kemuliaan dalam kehidupannya. Tuhan mau katakan supaya kita menyampaikan seluruh keluh kesah kita hanya kepada Tuhan. Menanggapi itu datu. Kurang nasonarion. Nau katop lama tu datu. Nang labi mamanopo pangulani huria. Nang labi manopo debata di bagas letang yang na. Nang olo bemar panukku tu debata di bagas na porsion na. Alai di pengok tu hita. Jolma na marhaporsiaw tu debata. Jela nang tubuh haporsiaw na. Molo marsi taonon. Holang tu debata do. Nekot aluhonota. Napadua damang dainang. Hata ni Tuhanon nang takas paingot to tuhita ganuk marsada-sada asa tatiru songon haporsyaon na pinatujuhon ni si Raja David. Dia berdoa kepada Tuhan. Maka mari kita tanyakan Bapak Ibu. Terkadang kita berdoa, doa kita hanya seperti itu saja. Yesus Kristus bahkan mengajarkan kepada para muridnya supaya mereka dengan sungguh-sungguh berdoa. Bahkan ketika Yesus Kristus menyuruh murid-muridnya untuk memberitakan tentang kerajaan Allah dalam kitab Injil. Ketika ada orang yang kerasukan, tidak bisa murid-muridnya mengusir roh jahat itu. Lalu mereka kembali kepada Yesus. Ahadun iman Tuhan Yesus Kristus.
na hurang martanyang dohamu. Kita harus sadar Bapak Ibu. Kita katakan tadok do dirita porsi itu debata alek juk de pe hurang martanya kita. Si raja dapat si kop do sudinang di ibana. Mula marsi tahun di ibana marhasu di ibana marpanuku tuna asih. Margogo di ibana mangido pangudupi itu akar raja nadong di humaliakna. Tapi dia tidak demikian. Maka kita juga yang sudah beriman kepada Kristus, Kristus juga mengajak kita supaya kita senantiasa hanya berdoa kepadanya, bermohon kepadanya. Asa marhiti-hiti tangia tapatari daun haporsyata tajau debata asa diurupi debata hitam mamorsan akan porsuki di bagasan parngoluon. Jalan apar pudi sahali damang dainang. Jan hatan ni Tuhanon. Nan dipaingot tu hita gaduk marsada-sada. Obar tu ayat na sa pusala. Didok do bagasan turpuk jami taon. Saya jarum matu ali Jehovah dalammu. Asa marpangalau au. Di bagasan hasit tongami. Saya pasada maruhaku makabiari kuatmu. Sada pangiduan di si Raja David di turpuk jami taon. Dipangido ibana asa diajari di bata ibana mangoleh dalan di bata dan dipangido imana hamorau dan dipangido ibana akasi humisi alini hita pe kosong ni do mangina ta pangido di bagasan parngolota tu de bata tu Yesus Kristus nau mamelihut dirina asa tatada akadala do sakap di debata. Jadi jolma na porsia jalan dapat dari dahon ha porsia onna. Mangido padongannya ni debata di bagasan akan uluna. Termasuk ma di bagasan salu akas tahun nana narumikot di tonga-tonga ni rumah tanggana. Mulai sonara manginang suku kamuna. Ahado Tuhan sakapmu di bagasan ngoluku. Ahado Tuhan sakapmu di tonga-tonga rumah tanggaku. Ahado Tuhan sakapmu di tonga-tonga nyaka ulauku sigano pare. Mulai selau kita dokon Tuhan on dot on. So nari nungati kina hita manukun. Ahado Tuhan sakapmu tua. Patuduh dalammu asa watusi. Amin martanya kita. Muliati mah sobat ruhanami tuho ali di bata Jehovah. Dia sidot holong di roham nang totong di lehom tu bagasang ulunami. Taruli hami Tuhan marhite-hite hatam. Ajari hami Tuhan maka nguluon hatamon di bagasan ngulunami sigano pare. Muliati Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Salam sejahtera damang dainang horas. Salam sehat Tuhan masuk-masuk kita.